Ya, so yo, what's up guys, and welcome back to my channel. Dan kembali lagi bersama gua Delik Gamers. What tau. Ya, kali ini gua kembali nge-game, dan tapi ini game baru. Gamenya itu namanya Identity V ya, Identity V. Dan ini gamenya tuh baru rilis di Indonesia kalau nggak salah tanggal 10 kemarin. Dan di sini tuh maksudnya game ini tuh udah 2 bulan yang lalu rilis ya. Ini udah 2 juta download itu, kok 2 juta, 1 juta download, dan itu udah termasuk pencapaian yang sangat wow untuk game baru rilis 2 bulan ya, menurut gua sih ya. Kalau urusan yang lain gua nggak tahu. Dan ini gamenya tuh sebenarnya udah ada di PC guys, dan tapi gue belum main karena gue nggak punya PC ya. Dan ini gamenya tuh seperti kayak survival, dan seperti apa gamenya nanti langsung aja, ntar nggak usah banyak cincong nih, gue langsung ke permainannya ya. Tampilannya tuh seperti ini guys. Dan ya ini gamenya itu genrenya agak sedikit horor ya. Dan ya seperti apa gamenya, kita akan langsung masuk gamenya. Di sini gue nggak tahu gue karakter gue seperti apa, sepertinya kayak ya ada kayak monster gitu ya. Dan ini yang gue suka guys. Dan ini jarang banget di game-game HP atau di game-game mobile ya, ada storynya. Di sini kita lihat storynya tuh ada seorang naik mobil di sini guys. Dan ini apa, gue nggak tahu bahasa Inggris. Gue taunya cuman sedikit-sedikit. Ini ada apa ya? Ya, di sini ada sebuah orang yang tadi naik dan tuh kenapa tangannya bodoh amat. Ini tutorial, enter your name ya. Di sini gua akan namain Delik Gamers, Delik Gamers, Delik Gamers, confirm. Terus sig name what the hell, apa sih? Delik, coba Delik doang, Delik. Yes, confirm. Oh, pasti nggak usah pakai spasi kali ya. NLS buat me, tapi saya ya gua sedikit tahu tapi nggak terlalu tahu guys. Wow, tampilannya sangat menakutkan untuk sekelas game mobile. Ini grafiknya gue suka banget. Ini seperti kayak di PC ya kan. Itu ada, ini ada petunjuk dari apa nggak tahu, seperti kayak ada detektif gitu atau apa sih. Ini karakter gua kayaknya nih guys, gua nggak tahu. Follow the forest and look for the lecture, move the joystick lobby ya, kita suruh geser guys. Oh, bagus sekali nih guys. Apa ya, gue suka seperti ini guys. Dia tuh kayak, jadi kita tuh kayak nggak cuman lihat satu arah doang, jadi kita bisa muter-muter nih. Kita suruh kemana nih, gue nggak tahu. Kita pokoknya jalan aja dulu. Kita cari-cari. Gelap. Oh, jadi bisa guys, ini layarnya nggak cuman di daerah pojokan doang ya, jadi kita bisa kemana nih. Gue pakai orang tuanya, ada jas siapa pak ini pak. Enak juga itu kayaknya diambil. Follow the look ls for lectures, follow the ini guys, kita suruh mengikuti jejak kaki. Kalian lihat itu yang ada di depannya tuh kayaknya sih kan kita suruh ngikutin like up. Kita pencet ini like up, kita nyalakan lilin, terus suruh ngapain. Trigger the room, the shot be somewhere in the wall. Disuruh ke dinding guys. Oh, ini kita ada jejaknya itu guys, jadi kita ngikutin jejaknya itu. Anjir, like up. Oh, kita suruh ngidupin lilin guys. Terus kemana lagi, udah kita hidupin lagi. Just commission later didn't mention apa lagi. Oh, ini pokoknya kita ikutin jejak kakinya itu guys. Lilin lagi ini kayaknya. Oh enggak, ya lilinnya. Oh, tour. And the words and the place of the ring and the music and the painting. Suruh apa? Oh, ada buku, terus ada apa ini? Considering painting. Oh, ini misi pertama seperti itu guys.
cuman ngidupin lilin jir. Der Mas Delik. Wow, siap Mas Delik men. Kita suruh swipe nggak tahu bodo amat. Terus ada apa nih? Ada foto ya, foto zaman dahulu. Event record. Oh ini kayak buku record guys, kayak buku rekor atau apa gimana ya. Udah, terus suruh ngapain? Follow the phone friend and like a corner candle. Phone friend. Follow. Oh ini suruh ngikutin jejak kaki. Pokoknya suruh kita ngikutin jejak kaki. Terus kita hidupin lagi. I don't know will physical of the candle of the new first. Nggak tahu bodo amat. There is instinct quick. Oh ada apa ini? Wow, ada yang main layang-layang jir. Siapa ini malam-malam? Ada surat cinta dari siapa itu? Nggak tahu bodo amat. Ini kita by the way ini cuman tutorial ya, belum di gamenya ya guys. Jadi untuk part pertama mungkin nanti akan gua buat ini dulu openingnya dari Eternity V ya, Eternity V. Ini suruh ngapain? Oh suruh buka. Gimana sih? Oh suruh ini cari kata-katanya guys. Kita udah ke nemuin the pick look new. Itu ada satu. Oh itu ada lagi login information. Login mana sih tulisannya lagi? Oh rudimentary folding technique. Apa nggak tahu, bodoh amat. And the purpose is the fucking surreal display blah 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 blah. Star pokoknya kita star gitu aja, bodoh amat. Ini kita aja udah. Di belakangku tadi ada apa anjir? Checking for constant work with like the hand. Oh ini masih tutorial. Oh ini jalannya ini pakai yang kiri tadi. Oke siap. Follow the figure on the basement. Figure on the basement. Ini tadi ada orang kan tadi? Mana sih? Oh suruh masuk. Masuk ke dalam. Oh masuk ke dalam. You alright. Wah ini serem guys. Ini serem, by the way ini bener-bener serem. Anjir apa tuh? Wah kaget gua, tai. Ini kayak ada zombie atau gimana sih? Oh suruh ngikutin orang ini ternyata guys. Oh masuk. Siap. Terus ngapain? Wah ini perasaan gue udah mulai gak enak nih. Aduh. Serius perasaan gue udah mulai gak enak anjir. What the hell anjing? What the fuck shit. Fuck anjir, gue gak pakai facecam karena gue belum punya facecam. Anjir gue kaget jir. Oh shit, dikejar gue anjir. Lari anjir. What the fuck? Oh shit. What the fuck is that? Lompatnya gimana anjing? Anjir? Woi. What the fuck shit? Oh, kita lari. Oh, kita disuruh ngikutin ini. Bodoh amat anjir. Kita lari. Terus kemana anjir? Oh, kita dikejar. Kita jadi boneka guys di sini guys. Oh, itu tadi monsternya. What the fuck anjir? Sebenarnya nggak menakutkan tapi mampus lu. Mati dia guys. Mati dong. Ini gamenya seperti game PC kan, grafiknya udah lumayan, udah bagus menurut gue lah untuk sekelas game mobile. Ya, oke, sepertinya kita akan main. Suruh ngapain? Oh ya, oke, untuk video kali ini cukup sampai di sini dulu guys. Ini cuman tutorialnya, nanti ya kalian udah ada. Oh ya ini ngidupin generator guys. Kita harus ngawasin di sana ada orangnya atau enggak, ada monsternya atau enggak. Jadi gameplaynya tuh kalau kalian tahu apa sih gamenya, lupa. Kayak apa sih, lupa ya. Ini gamenya intinya guys, ini gamenya tuh kita suruh ngidupin generator gitu guys untuk membuka jalan keluar kita. Ini kayak jalan keluarnya di sini guys. Ini oh shit, ada orangnya anjir lari. Wah bang anjing, what the hell, gue seru sini deg-degan anjir.
What the fuck, woi, jangan dibunuh gua dong. Woi, tai. Dan kita berhasil survive nih guys kayaknya. Oh shit. Nah, kita berhasil survive guys. Aduh anjir, gue gemeteran anjir. Aduh, kalau ada facecam gue, kalian udah tahu reaksi gue dah. Fuck shit. Oh ya, seperti itu guys. Ternyata gameplaynya seperti itu guys. Oke kan? Kalian udah paham kan? Jadi intinya di game ini kalian tuh cuman suruh nyelamatin diri kalian sendiri dari tadi seperti yang kalian lihat monster, dan itu dan buat kata temen gua ini kita bisa main party sama temen kita, dan seperti kalau kalian istilahnya tahu kucing-kucingan ya seperti itu guys. Jadi kalian cuma disuruh lari dari monsternya kalau kalian sebagai orang biasanya, dan kalau kalian sebagai monsternya kalian tugasnya harus menangkap seperti itu guys. Dan ya seperti itu gameplaynya. Dan untuk video kali ini cukup sampai di sini dulu guys. Dan jika kalian suka video gue, jangan lupa like and subscribe video gue dan bagikan ke teman-teman kalian. Dan seperti apa keseruan game ini, nantikan terus di channel gue dan stay terus di channel gue guys. Dan sampai ketemu di video berikutnya. Dan gua Delik Gamer, salam gamers Android.